muchanan, kon bai ku bosnan? Bosnan ta bon? Kon ta bai ku e dianan di Pasku? Dushi, no? Wèl, awe mi ke bai konta bosnan un kuenta for di mi buki Huntu Ta Mihó ku ta speshal pa e temporada aki, e temporada di Pasku. Anto e kuenta ku mi ta bai konta bosnan ta e di dos kuenta ku tin den e buki aki. Bosnan sa kon su nòmber ta? E kuenta aki yama Bria Manera Menchi. E ta asina aki, skucha bon. Den un manshon riba un seru haltu, den un tempu kaminda hendenan no tabatin koriente ainda, tabata biba un bela chikitu ku yama Menchi. Menchi tabata biba den kas huntu ku su mama, tata i kuater ruman. Nan kas tabata un kandelar ku shete brasa ku tabata pará riba un mesa den e biblioteka di e manshon. Aunke Menchi tabata chikitu, e tambe mester a traha huntu ku sobrá di famia. Nan trabou tabata unu simpel pero sumamente importante. Nan tabatin ku para règt manera soldá i laga nan lus bria. Aki bo sa por weta un plachi di Menchi ku su famia den nan kas e kandelar. E belanan no por a bria riba nan mes. Nan tabatin mester di un hende pa sende nan mecha ku un vlam di kandela pa asina ei nan por a lusa. E persona ku tur anochi tabata sende e belanan den e biblioteka tabata Don Jorge. Don Jorge tabata doño di e manshon. E tabata un hòmber masha riku mes. Su lugá preferí den henter su manshon tabata e biblioteka. E belanan no tabata importante durante dia. Solo tabata duna sufisiente klaridat ku no tabatin mester di otro lus. Pero anochi tabata un otro historia. Anochi tabata skur i no tabatin masha lus. Sigur no si tabata un anochi ku hopi nubia, pasobra e nubianan tabata stroba luna su rayonan di pasa. Un anochi asini, bo no tabata asina sukú ku bo no por a mira bo man dilanti di bo kara. Tabata den anochinan asin'aki ku e belanan tabata bira masha importante, sigur pa Don Jorge. Asina Don Jorge kaba di kome atardi, e tabata kue kaminda pa su biblioteka. Tur anochi e tabata bai su biblioteka sin faya pa e por lesa su bukinan. Ora ku di bèrdat e no por a tene su wowonan habrí mas, e tabata paga e belanan den e biblioteka i bai su kamber pa bai drumi. Don Jorge tabatin un bela ke tabata bai tur kaminda kuné asina ku kuminsá bira skur. E bela aki tabata su bela personal i su nòmber tabata Nina. Riba un atardi, despues di a kaba di kome, Don Jorge a bai su biblioteka manera tabata su kustumber, pero e biaha aki el a lubidá Nina den komedor, riba mesa banda di su tayó. Ora Don Jorge a yega den su biblioteka, el a sende menchi i sobrá famia ku tabata biba den e kandelar. Don Jorge a sinta lesa te ora klòk a bati djesdosor djanochi. E ora ei el a disidí ku ta ora pa e bai su kamber pa drumi. Akinan bosnan por mira un plachi di Don Jorge sintá den su biblioteka anto Menchi ku su famianan ta lusa riba mesa. Komo ku e no tabatin Nina huntu kuné, Don Jorge a ku e promé bela ku e por a haña for di e kandelar pa e usa pa lusa su kaminda pa bai kamber. Ken el a kue? Menchi! Pober Menchi tabata mal spantá. E tabata tembla. Brrr! Ta manera di ripiente henter su kurpa a bira friu. Nunka Menchi no a yega di ta separá for di su famia. Semper nan tabata huntu. Don Jorge no a tuma nota di e bela ku tabata tembla den su man. Pero esei no tabata tur kos. Don Jorge a bai derechito su kamber i a pone Menchi den un kandelar riba un mesita banda di su kama. El a bai baña, bisti pijama pa despues subi su kama pa bai drumi. Promé ku el a bòltu riba su kama i pega soño, el a drei i a supla e kandela di Menchi paga. Tabata sukú sukú den e kamber. Don Jorge a pega soño mesora, pero Menchi no. Menchi tabata tur ariba bou, pasobra ademas ku e tabata su so, no tabatin ni un tiki lus den e kamber. I loke Don Jorge no tabata sa, ta ku Menchi tin miedu di skuridat. Den e biblioteka Menchi tabatin e libertat di bai drumi serka su mayornan òf serka su rumannan ora Don Jorge paga nan. Ku nan duru brasá e tabata sinti su mes safe. Pero e no tabatin su famia huntu kuné den Don Jorge su kamber. Menchi a kuminsá yora. Wee! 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 Menchi tabata yora asina duru ku Don Jorge a lanta for di soño. Ta kiko e sonido aki ta? Don Jorge a pensa. Ta manera yoramentu! Ta ken ta yora den mi manshon? El a koe un lusafè riba su mesita i a sende e mecha di Menchi. Mesora tabatin lus den e kamber i e yoramentu a stòp. Don Jorge a lanta for di kama i a kana rònt su kamber pa wak si e por a saka foto di unda e zonido ta bini, pero no a mira ni tende nada straño. Don Jorge a disidí di bai drumi numa. El a subi su kama, bira pa supla e bela paga ora ku Minchi a dal un gritu. No! E pober bela tabata asina spantá ku el a kibra un di e reglanan di mas importante pa un bela, no move ni papia ora tin hende presente. Don Jorge di spantu a bula patras, bòltu riba e kama i a bai kai n'e otro banda riba flur. Akinan nos a weta riba e plachi ta kiko a pasa ku Don Jorge ora el a spanta. Ora Menchi a wak ku el a spanta Don Jorge, el a kuminsá papia kuné pa kalm'é. No spanta, Don Jorge, ta djis un bela chikitu mi ta, mi no ta hasi bo daño. Don Jorge a kinipí su mes den su man pasobra no por a kere loke tabata pasando. Mi mester ta na soño pasobra e kos aki ta imposibel. Belanan no sa move ni papia, tur hende sa esei. Ta komportá ku esaki si ta papiando ku mi. E kos aki mester ta un soño. Òf awor si mi a bira loko. Don Jorge a hala mas serka di Menchi. Tur esten Menchi tabata papia bai gol sin por stòp. E bela ki sigur no ta mustra peligroso, don Jorge a pensa. El a disidí di papia ku Menchi numa i wak si e por saka afó ta kiko ta pasando. Ta abo a grita? El a puntra Menchi. Anto ta kon bin bo por papia i move? Nunka mega di wak un bela papia òf move. Menchi a kontestá. Don Jorge, tur bela por papia i move, pero nan no ta hasié ora tin hende presente pasobra esei no tin mag. Ta dor ku mi tabata asina spantá, m'a grita sin por yuda. Ke men tur e belanan anto den mi mashon por papia i move? Don Jorge a puntr'é asombrá. Sí, tur por, nan ta bibitu bibitu, Menchi a kontestá. Dikon bo a spanta asina tantu te pa bo a dar un gritu asina i beda? Anto ta abo tabata yora? Don Jorge a puntra Menchi. Mi tin miedu di skuridat, Menchi a admití. Den biblioteka mi ta bai skonde serka mi mayornan òf rumannan ora ta skur. Pero aki den mi ta mi so i mi no tin niun hende serka ken mi por skonde. Don Jorge no por a kere loke tabata skucha. Un bela ku tin miedu di skuridat? Ken a yega di tende algu asina? El a disidí di yuda Menchi. Bo ta wak e kaha pan di pon? El a bisa Menchi. Den dje tin lusafè. Ta kuné mi ta sende boso mecha ora ta skur i boso ta kuminsá bria. Awenochi, ora ku bo haña miedu, djis kòrda ku e lus ta poné nèt pan di bo. E no ta leu. E ta serka. Bo ta kla pa bai druma awor? Ta un djis mainta ta habri. Menchi a bisa Don Jorge ku ta bon i nan tur dos a bai drumi. Pero ainda Menchi no tabata kompletamente trankil. Akinan nos a weta un potret di e kaha ku lusafè den dje. Ora Don Jorge a kuminsá ronka, e kaha di lusafè riba e mesita a kuminsá move. E tapa a habri i un lusafè a bula sali afó. Bela, bai drumi kaba? E lusafè a puntra Menchi. Tende, masha ora mi ker a bin papia ku bo, pero mi mester a warda Don Jorge pega soño. Danki Dios si, nos tin sigur ku e ta drumí paso ta ronka manera un porko. Nos tur a tende henter e kombersashon entre abo i Don Jorge. No tene miedu Bela, bo no tin nada di teme. Kòrda ku tin un kaha di lusafè banda di bo. Asina skuridat spanta bo, djis bisa nos i nos lo sende nos lus i sende bo mecha ku nos kandela. Asina bo por bria i duna lus bo tambe. Anto no lubidá esaki, Skuridat hamas por gana lus, p'esei no tene miedu di dje. Lus ta muchu mas poderoso kuné. Asina tin lus, skuridat ta hui. Abo ta un bela, bo ta traha pa duna lus. No ta importá unda bo ta, semper lo tin un chispa òf kandela bandi bo pa sende bo i mesora bo lus ta kore ku skuridat. Bai drumi trankil. Nos ta ku bo. E mardugá ei, Menchi a drumi manera un baby. El a komprondé ku no tabatin pakiko di tin miedu di skuridat. Mas bien, skuridat mester tin miedu di dje. Úniko kos ku e tin ku hasi ora e tin skuridat ta sende su lus i bria. Alafin alafan e kuenta a kaba. Muchanan, esaki ta un kuenta di menchi. Pero kiko awor e kuenta aki tin ke ver ku Pasku? Bo ta puntra bo mes. Wèl, Pasku ta e fiesta di lus. Ora nos ta selebrá ku Hesus a bini na mundu. Anto bo sa kiko? Beibel ta bisa ku e ta lus pa mundu. El a bini den nos skuridat, i skuridat no tabata por kuné. No esei so, awoki si nos pone nos konfiansa den dje, kere den dje, su lus ta bin bria den nos, anto awor nos ta bai hasi bon pa otronan. Anto bo sa na kiko Beibel ta kompará nos e ora ei? E ta manera belanan ku ta sender, i nos ta lusa rondó di nos, nos ta lusa mundu rondó di nos. Pues e Pasku aki sea manera menshi, i no solamente ward'é pa e temporada aki ku ta temporada di lus. Kòrda henter aña ku meskos ku menshi, bo tambe tin ku bria, pasobra bo ta un bela trahá pa asina su lus, Dios su lus, sende bo na kandela i bo por lusa e mundu rondó di bo. Kòrda ku bo por kumpra e buki aki na Bruna i na Mensing's Caminada. Dia djesnuebe nos ta bai tin un siñer sesi na Bruna tambe, pues bisa mama ku papa no keda sin buska bo buki pa e temporada di Pasku aki. Anta awoki mi ke djis bisa bosnan pa e temporada aki bon Pasku i un bon aña nobo. Ayo!